guys, jadi hari ini aku mau unboxing blind box. Jadi ini aku beli kemarin di Awesome. Bentukannya tuh kayak gini. Ini tuh kayaknya bahasa Cina atau Jepang. Soalnya ada kokoya ya. Ya kokoya, bukan hohoya. Soalnya di sini ada tulisan. Oh ya. Ini kita pilih. Aku mau dapet, sabar. Aku mau dapet yang hijau ini. Semoga kita dapet yang hijau ya. Sabar. Oke, aku tuh pengen banget dapet yang hijau. Langsung aja kita buka. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Susah ditarik. Mantap. Kira-kira kita dapat siapa ya? Kita jangan lihat kartunya ya. Coba ini pembukaan itu mantap. Dapat siapa? Kita dapat siapa ini? Ada kartunya di sini. Mana lagi? Coba. Kita dapat yang mana? Ini lihat. Tuh. Kita dapat. Oh, kita dapat yang ini. Oke. Gak apa-apa. Yang penting lucu juga sih. Ini kartunya. Lucu. Aku tuh nggak tega selalu ke unboxing ini. Sabar. Salah. Kalian enggak. Ya. Nah ini tadi buat yang ini. Aku sebenarnya mau nempelin lagi. Kita unboxing lagi. Ini pura-pura ya. Kita buka guys. Ini pura-pura ya. Mantap. Kira-kira kita dapat siapa ya? Mana tadi? Enggak apa-apa, lumayan deh. Lucu banget loh. Dia kayak lagi kagak aku ada lagi, ada ininya. Susah nih kayak gunting, tapi aku paksa buat. Itu deh, sabar. Kotor. Udah kotor. Oh ya enggak, saya bersih. Ini nih, sabar. Ini tuh buat sabar ya. Ini tuh buat apa? Ya, ini buat ini nih.
Ini nggak masuk. Ini nggak masuk sih. Amat. No, haven't. Mana ya? Sabar ya guys, aku pasang dulu ini soalnya susah. Oke sudah. Iya sudah. Ini dia deh. Nah sekarang kita buka. Jangan sampai mental. Ih susah amat sih. Iya. Kan video sebelumnya aku udah unboxing. Unboxing blind box yang dari Meteoland ya. Bener. Nah ini ya pas di sini. Oke. Iya. Ini gimana sih cara pasangnya? Susah. Dia pakai. Oh ya kebalik aku. Nggak kebalik tetap susah. Aku tuh udah jadi pasang udah berdebar. Kenapa tawanan ini kenapa? Oke sudah jadi. Kenapa aku dapat ini? Sudah jadi. Lucu kan? Nih cuman ininya ada copot. Pasang lagi. Oh ya tadi kurang rapat. Oh so satisfying banget tadi pas buka aku. Tuh soalnya aku belum pernah buka. Wip pedangnya yang coba. Aduh. Nah oke sudah jadi. Kita masukkan. Kenapa aku masukin? Allah. Soalnya aku mau jadi kartunya kita taruh di dalam lagi. Sebenarnya aku belinya satu ya. Oke. Salah. Mau buka yang tengoknya tuh ada JKT48. Gitu banget. Mantap. Gitu. Oke, segitu dulu di video kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye bye.